ngo sabilan kilin wali kankan donya ka te do adjene anon sabilan singa mala saka saraka sabilan to singala ka ate do adjene fa ka de sabilan kilin saka tigima anta miloro anka hake mafele ibala mo ta bara dinya lai ka ta hake dama ini mo bala de ka bara ke ai ta ko ta hake dama ni mo ke ha o yekuna ngo ya di sininde kanin san kana bada ki bolo yi kana de bulon kala dugu kiya sanin sen de bulon kala dugu iba boloro ni ibolo tekela de tekela di mambo abu hanifa kuntiki nani ndoro gelende jula le talari seri ke bara sura la sanina juma na da fi ada la bara di misanin to amuran kuna kata di masali yoro ada siran sendo yira wala kuni sanin fen sugu bada magbala kun yini baga sala ibara sankiya ko fili da ita na fasara ni mo gonna ranin ko in kana di atigima atana na fasara la amma gbala lelo mo do na dawo ni ne kale to misirida deni du jamfa deni mason ka faye kuni sente sana ka tunu ni jamana kono mo tafi amma son ku fo ke fana tulo ke du san adema abi hanifa nada ko nano sami ku foye ko yala ino afire dole ma wa ko honno afire do ma na ma fiye ko je bu bala tesa na ikana afire mo ma daga tiki ko kana awara tiki ko kana ko ni sensina ka amagwana lendo mo te afi adawula jigilende ne no kada sa ya ko fili la itana na fasado ko na nani o se wala kusube kun tuntulo ka nanu tala sanya da wala ni yorofina kuma lo kama balale ya mabalale atesa na to ko di alenye iko ne mo wada ta fodini afen logo nela ne fana non tele dini jamfa jale no ne jamfa fola e ko ni mabalale ne fana non tele ale jamfa ne non tele fudi ka sonkoi ale tu kalama na kelen transa ebela ni kono le ya subu kene ne bela dinya samma ka bidan bulwi be fu bi le nan ka fale wadi bele mala ngo tele ni o sila mo ma ni tele nda tele ni mo bela tele wele be dobo barala na bara ko sukaru karato ko sukaru pakati mu ganya kono wala mo gani nduru ya kono na wara tele nda fara na wara ye tanin nduru di ambe sahi baraka bebe do goiko tele ni dobo la wala na itele nda bara be no ya nan jujado bara be jugo ya de ko so anka kanka tele anka nadu ada madinya do be ni tele ndi kama sanda ni tele ndi kadugu kulo dan ni tele ndi aya do jigi da do me izuma na bunu majunu junda dina do ulu inna la ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsai wal munkari wal baghi yajibu la'allakum tadhakkaruna wala inna la ya'muru bil adli ala ba nyamari tidina anka antelen ka fara alama mako di tidina ka fara alama chuli ikana sen ka fo alama udi tidini ikana ful fara alama inna la ya'muru bil adli ala ba nyamari ke tilena iki tile ini alate alata ku baranda kita ku na ika alata foloke ini tate oko nanyima ke ibrahima alata ku na ta ku manyonde fada alata sugandi foloku ke ka ta ke oko wole ko so ala ya mina ka ka tari iki tile ini alate ka ta ku sugandi tama iki tile ka fara alama ikana sen ka fama ala nyamari ka la tile na la ilaha illallah muhammadu rasulullah kuma foli tile lolege ala nyamari ka la tile na bale mai ni nyogonte ada nyamari ka la tele na fudu nyoma mai ni nyonte kan tele ni beda de inti tele ni wala lera tele o ka sa wala sambi woro ala batu kunti tele ni ka sa la sambi woro ala batu de wali inna la ya'muru bil adli wal ihsani ala ban lo kan kanya nya folende ni nya da bala da ba te anya nya la da ba mina na ba tiki kani nya ko so ka sambe wuluka wulu nyogon te da bado bilate ni be nyala wulu nyogon tala ni nyadala wulu do bada tigi faka baga ida wulu tigi to da to mala na la wulu be nyogon fe
ay dugu wara mina kawa kantere ka kolon soko kala jigi akono ulu nyana ulu di hakili twaro ay da ben ulu wari siga tigi bara abeye minin dela atigila ka fara udo wara yele akan lummi adu yele o bala ko makin ko sabe okay wara wo ke mina kawadun kasula ulu wari sigi kasubu ndoya tile saba ay ala bo kasubon kono ulu di panka yela bala aida la sin abara ma wudu di bida ko kawaduma kata bondo yira abi soni ke ko masansan ay waro sin ka wudu tiki sula boy aida le mina ka kantake ani mo de la bedo jamana bila kata jamana wede wudu ba tiki kanine wudu ba tiki kan ko jibu ali li temara fendo mi atiki kanina ka ko wudu ali li atiki kanina de abati tiki kan kedo a wato tukoma yoro ala saka kuru ayi saka gwela ada ala saka karifa a tankela ani mini ye saka gwela nyogon fe ana la wulu ko wato tukoma yoro do ibi janto na saka idon koya taike wa tukoma yoro sanin kana a karifa li terke do mina wada ka beta kili mina ke a saka ro ka kantre ni wala tukoma da do la wulu ye a wada terke ni mina ka kankari kankari ke bora saba mayoro wonara nin kankari le o bara moy o yara wore kuma da alala kila bada sallallahu alaihi wasallam ko ni da wulu no do ne kankari alala kila ko jamu hadaru ka jadi bonin bansa ko wulu bere ma ka sede ne wajan fanti wulu bere ma ka da sede ne wajan fanti di ka jadi bonin bansa nan sara jamana do wulu do tigi wada tokoma do ala du faden ben nan folula ka wulu tuyi anwala wulu tuyi sonu na da bin kan nei kai bana do du kono wulu di gban kola ka do makinkin aina do la idan mugu te wulu da sen kalite abasa to ma wulu di gban ka boko kola ka sida ta te ka wa sen kalile au fufula koti fa ko tununda nunun fana da duma fen be jakadi ayina de mobili dai bulu ka be jonin ka be ke mobili kono wuri ko tunini na ma wuri ko sake kana ko sela ta kana isi di foyoro jam kai jogbe aida be la boka mobili nunun na fala ka sidata wuri fana da sidata ai ko nay video lo afana video lo nay video la afana video lo fo ay kana amron be di ka wala do bomba do la ko la fa ay tala la tuma ay tala wulu fana di ko sege ka wa duma atiki nada adu magu odi bila ko otuma fende tali odi bila ko ka wa boni widala ka sen filata kala kolo buna kala senga odi dala ka saka fene soroye ma sen jama ko adu sira sino ko dugu kono o ko sebe da kana polisi ni sira da fini sen do bida ay kata be mina ka sembe do ni kay bedon kasubla te wona mu ke fo wulu bilema wulu bilema da jamfante da nyu jamfante de ko so pili wuli an kanya i kanya sembe la ali ni seba filin kada ki bolo e te nya la wala ite jati da nya baga la fini ni ga ila ya la kida nya ta kunganya jonna kida kwa ma ummaka iba sima man ko jonyo ko ko ummaka iba sima man ko jonyo ko ko ummaka iba sinya saba sima man ko jonyo ko kala ko abaka ifa iba no kono ta minke ila karo woro wala karo kono to ibo nyaka iso to o kono di men bele mino iba soro ibo fana nyaka ano sisi nyana minke ibo fana nyaka o nya saba de na fara ka nyaki bai semme ni kodi du balo kote du balo le do ni fabulu ni kuma kana batu yare ibi fata amina batu o ka cha iba ta amina batu da kuma kana batu do ni nyaari yenya mese min ke di bai ito nyugo ke di fai ko so anka kankanya de anka kankanya ikanya isi ni wala adi ne kafiri bari kanya wala kafiri ke do ni sida make do tunde sigi nyugo yala saya banda de sida make soro ja kafiri ke ye sangan sula na ye dala taka min ke o jigilan ne ke bulu min se o kadilembe o be wala do ka sida make ni abu ngono
su bara se silama ke be kafirke ne na bara mo idala ta be doni sula ka wa do ben koka sai abanda da soro ada kafirke do bila ka yoro idala ni bara mo idala ta ka sentenkela ne le sulo la koro a juni adala ta su bara se ne le wala la bon koka ne do sai abanda bara mina ne chugo mi ndenu tana kete ai sana la banka kelen ko kafirke kasida ko jale kafiriyan nogoro ale jo kan sida make tonota ko ibulu la dinka do dina ada bulu la dina do ni nya da kafirida do ala bege sababu dika do la tubide buma de tun dala la kala bulu na do la nun bidalo bongo na fomi sida ma lolangu kafiri lolangu kala bela jigila am sidi kono kafiri lolangu sadi baraka wonyana kene barabo do de tubi kafiri ke do jigi adam misiri kono ka sadi laji ay wara saka kilin no bidi ko dama ka ke saka fila ka ke saka saba ka ke saka nani fo ka se saka wulungula afara kene bole sama tubile ay wara saka kilin bidi ko nono dama filan na amuba ala la kala ko ja fila ma adam nin ke dan nugo kilin do kafiri be adam nin ke nugo wulungula le do ala la kala la man ne ni na la bunya kafiri la ngole da to sisa o tubile dawara mina da ka kawo cikin misiri kono ko su mama ta bunu asali na gidi ko ma talai ka wasili misiri kono kina bole ala la kila ko ka asulin la aka taiku ala la kila na di madu ala ka mani ga kiye churi ko ni funu sira da ma ifunu sira da ma ni dan jadi da bon no jadi tiri jadi da bon de kila di mabala kona wari ko ni ga na da do misiri kono ka kalimatu shahada kara لا إله إلا الله محمد رسول الله أدو الذين صلى الله عليه وسلم كسو كان كرون فو أماني كمجبو فو أماني إكارا مدن من نجم كمانيو مالا ولا كسو كمجبو فو min tubile kila makeni bolo ama kankurun fama min tubile ala la kila bolo ama kankurun fama ama jigitede ankanya bela sembe sen jondo ile fole kan kana nyaawula sendo ifole ankana nyawula de ikana nya sala wala ba ikana nyawula ko son ikana nyawula sense na itorola ikana nyawula kitebodo ko irisadi di imbare wada sa dogo mani fitinin dola jamfala kali nin tinya kada do asabeden da irisadi di imbare do ko sada kedo jamfa anya ko son ala kona amadiya sala amadiya la ko junsu ke tele tiene ne ko Muhammad ibn Humairi ka to le to ma do kongo do ko sa do kuma da fe ko sa me se ni kini ko ama Muhammad ibn Humairi tan kan juguma ko ki jugu ye min kan ko mena fani mbo ikaila wa kan ko la fi ima sa kuma da fe sai tana tele na kare ko ne jugu na nyeworo ko jugu be yewora ka be nyeworo ko anne bana fanin bidan kanna ikadun wonute ko ne jugu na nyeworo ko mundo logoyela kibi tala kanka do ida ki tala simma Muhammad ibn Humairi ko inan kin kamfaka ko la ko ala sirili santa meleke ye sirili la rafita meleke ye sirili sado ko manin kan nti kin ti faka ko na dunda adunda da la fi ama ada kedo multigi na toye ko Muhammad ibn Humairi ma no ne jugu la jugu ma ko jugu ye munde ko sa Muhammad ibn Humairi do kalun kilin fo ko ne mai ke tameda ale da astafura la fo ke keme ko ala ta tisi kalun woma o ke sa do mani fitinin dale da ma gugugu ama kin polo ada dama gugugu ada da la ka da kunabo aka ma kinyana kala nin jugu wala ga dake ale din yana kala kunabo le ko a ko ne nyanta senna ni bi tola bo sa bo ne nyanta senna sa ko ma Muhammad ibn Humairi ni ne kisiden ka bon jugu ma ko silale tole nga jigi kata ibinya soko ko udo fugu wala nki kono soko ka bo ada ko semba no ela nyina tariya eno lahidi minta neye
ka ala ke siriri ka dara sita meleke ke siriri nyina do ko sako kumanyina imanyanya fele lani mo ko nyala sala de ikana nya sala de sa ere ko ay kimanyanya fele lani mamadu bunu mayri ko ama yiri do nya fe ita tunga wasa yalla yoro do benyere yi ka ba tu folo nti tina ntem barake di kono nde jigi kan laten te fuy ke fi asire yi mamadu bunu mayri sire yi sani lama akoko ya latifu asagada ka fo ku ya latifu asagada ka fo ku ya latifu ada ke do dirki gwemantiye uda manyina ga ko mamadu ko mu ida a ko njubu ko mu ni ko sa kani kan kono uda fide budu do dama ko ni nyimi ba aro do nyimi oji serama sadi murumuno akono te kale kono boli dala ta ka tuli ko ko ke sa tege de bola ado ke adi ki bolo mi la ke do mu ko sugu jondi ne kisi len jiguma min ko so mo jondi ito ko di ke ko ne ri ko la min ni li to ko la min ko ne studiore fo san fa nan kamini no ala gule ala le no ne bila na kana ne fide bulu kadi kadima o fide bulu ne fide bulu dole bolo nyowana anta man gala ne ko ma ko juru ya fide bulu ne bolo nyowana o kisi nya kada wole angala nya sala de na fo dai kanya fembela sa sin tado de kana nya sala ikana nya wadala ikana nya kosonna no te ala ko ni no anya mare kankanya ya murbi adidi woni tani wi itayi jiri kuri ba an lende kankan bale masudin so do be ke sin to mala do be ke ibolula sodi e woro lidi sodi mo so ke ci woro lidi o ke ci woro do kan no do ma ka tambe do kan nin ke ci woro adama den do be o ta hondi atasi ko wala la no tere ati de ne ku wala la ate kuure kela ni soli koni ara afi afola mo ma ku hu jo sawe aramaden dobe nana di soro barala abaire fa de kulu fara i kan ka u barake ina be de ku ke o ta soli dan wori de se sika kuure ke u ta wori aramaden dobe o ta soli ki yire so bagala ki ku fo mo yi o ta wori atente bola le re kun kadima de akoni be yire so bagala ko fakari saddi ke gulama ay sente ga ka kan ke fakari sai o ya da madin dola so di kiram boida ada madin dobe wala mu ko soye kono do dial adi kono do diya ya ti jamfala ti hasidi yala adi kono do diya yi ibere ke baraka de bakete abenya o kono do diale wa solidi ne to sika ko de kiyede aramaden dobe ni sunna o fana be sunu ise ala ta ko wada do tede aramaden dobe wala sori aboy sika ala para iye ikani ke fakari sai o ti sola de ne ala wara ni woro kile min no ya mo doyi ata sa toila ai kana mo fo ka ta so na ka mo so ni sori ni tala woro de dobe di do ma do ka do tui kono ni mo itu famu we hakili ka be hondi abete hondi de doya fa de kulu ka aka fa de kulu di ma barala doya ka kono do di yi ka ide men kula doya be sunise doya be do ukiye doya bi ku fo mo goje o be tekele ka ba kon so di bete mo ka fi ma hon azena ti godi uli fole ko inna la ya'muru bil adli wal ihsani o itayi juri kriba hanka ambali masudin sode wayna anil fahsai ko na ke jugu sariyado an fatani le ka boni bema ko na ke jugu sariyado an fatani le ka boni bema ba ute ko kede ni tugunde yere mede nyola nan fudu minala wala mana ka minala ka kitari o be ko ke jugu kono yere mede nyola dola nan fudu nafa seri ma jinubuti kamuro mo wada mede nyola ala nan fudu do nafa be sema ama adima ifarama ta
annafa be sima ale be baraji soro e fana ma junubu soro o kela yala ma de nyogo abe kuku jambalo wala abe sangan solo o sangan solo jimbandule da taka fo tamfe ni tile bolele ti ma do dule na o te atri toro la wera ke e be sigo dule na ale be baraji soro e ma junubu soro yala ma de nyogo bara lampan tukum e bolo zando tunini telema o bire o yorolo ibana o nyine dampane yele wola ale ma fe ki kana dule no a pe no se ale be baraji solo jinu buti lawlo o bonyongu kasia ibara madenya na fa solo jinu buti la o fana fe le be yo te anka ambale masina so anka nyala wa ina hanil fa fa o munkari ma an fatani de ka bo ku ke jugo ni konkuma wali bagi ani tonyo an kana da madin tonyo da tonyo mai ye jugo la da kun ta dakaruna amba si ka bilani ma min sebele baraka ibodo nu nyene ga de min beke an ga oke allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahima wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ali ibrahima fil alamin innaka hamidum majid والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. an fa cɛ ɲininkaliw bɛ yan ko k'i ɲininkali i b'a o kito ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛ ko yala ɲamɔgɔden a fitini ni a bumaba n'a sala seli bɛ kɛ o kan wa ɲininkali la nu ɲininkali kɛ ɲamɔgɔden masali ko la a masali jagada ɲamɔgɔden a mɔgɔ tun ka ca ala la kɛra kelen o ma kuma ɲamɔgɔden ko kan ɲamɔgɔden ye duwawu kɛra fa ye fa birɛma min t'a fɛ n'u nana b'a jɛnɛya k'a de sɔrɔ a duwawu kɛra o ye o minɛ la a bɛ duwawu kɛ a ba jɛnɛyabaga ye o bɛ minɛ cogo di a nalen de bɛ hali kuranɛ kɔnɔ kɔlamɔgɔ an min ye kɔlamɔgɔ de k'an bɛ duwawu kɛ lilajina sabakuna bilimani min kɔni an ɲa an ka duwawu k'o ye ko ala ka yafa o yi ma i fa min i b'a jɛnɛya o kɔni ɲa o sabakuna bilimani n'a kɛra salida ka ban a b'a kɔn ɲa dimana a la hadisi alikuranɛ ko dɔ ne don ma faranfasiya ko a bɛ taa la la kuma jɔn nɔfɛ limanaya kuma wele nɔfɛ kuma tɛ ɲamɔgɔdenya nɔfɛ hali ni bɛ hɔrɔnɔnkala wulilen de n'i tɛ silamaya ne fɛ kuma t'o nɔfɛ a bɛ masali duwawu fana bɛ k'a ya ala denkɛ fɛ a bɛ masali a masali daga la. ayiwa ɲininkali tuguni b'aw la ko yala ni selidon a kɛra seliba ye walima sunkalo sere o n'u ni. ni a diyara alimami ye a na seli kɛnɛ bɔ kɛ ka ban ka juma kɛ kɛcogo kelen n'a do diyara alimami ye k'a bɛ nɔgɔya kɛ mɔgɔ ye a bɛ juma ani seli kɛnɛ bɔ a b'o fila kɛ kelen de juma wɛrɛ tɛ yen tugun seli fana ko fana tɛ yen tugun fo ni minnu ma hadara ni seli kɛnɛ bɔ yɔrɔ la olu kɔni bɛ seli fana seli ala la kelen a dɔ kɛ a y'a fɔ mɔgɔ ye nka juma ni seli bɛnnen ko lomba filabara ɲɔgɔn bɛ a ye ko n diɲɛlɛ a ye juma dɔ na minnu ye sanfɛ a y'a fɔ ye k'ale diɲɛlɛw ye juma dɔ na juma seli ko to yen ma tugun ko in ale seli kɛnɛ bɔ min kɛ ko wasala k'ale kɔni na seli kɛnɛ bɔ juma kɛ k'ale a b'o fɔ mɔgɔ ye k'ale kɔni bɛ na juma kɛ mɔgɔ dɔ ye o ma tɛrɛ seli kɛnɛ bɔ rɔ o banabagatɔ di so kɔnɔ k'a bɛ na juma kɛ o ka tɛrɛ wɔrɔ mɔgɔ dɔ ye o nalen ka bɔ tɔgɔma yɔrɔ rɔ o ma tɛrɛ seli kɛnɛ bɔ rɔ a na juma kɛ o ka tɛrɛ a rɔ a y'a fɔ k'ale kɔni bɛ juma kɛ ko kɔ k'a diŋɛ mɔgɔ ye abudulayi ibn masuudu abudulayi ibn jubayiri juma don ni seli don bɛnda a y'a fili a la de a y'a to ka tile kɔrɔta fɔlɔ tile kɔrɔtalen nka a bɔra ni mɔgɔ ye ko lon b'a filabara ɲɔgɔn bɛɛ ko n b'a fɛ k'a fila kɛ kelen de tile kɔrɔtalen a la juma ta fan guliya k'a kutuba bila ɲa rɔ
ada kete ba kutuba bi da nyado ada wo fan gudiya Allahu akbar chama men de bo fo sadi ta do buru ko ta chama ku teke ku bala ka to juma ta barama iko me juma faridare dole sunna ne amma na sadi fana sadi da tum fo lankara sadi amma na juma la tum fo lankara sadi juma a kala sakuma iko afana to ko waduha ma wadi sadi kana bo fida ye kala waduha la ci ko melo juma fana kala sakuma tiu ka saka pile masiku ka ke sok masadi o ke ban ka kutuba ke ka juma sali ka yi ko sake ma wala me jibi fayu utma dulensi ma yada me foro ay ma dulensi sodo ko danda na bilitani dule ma sodo ko danda na moy ko le bayi da ko kila la juma wo do kele ka sodo pile masiku ko do kele pile masiku siyaman ko ni kele pile kunyele madon ko abubakar sidiki wala juma chaman kele ka sodo pile masiku abubakar sidiki wala juma chaman kele ka sodo pile masiku umaru wala juma chaman kele pile kunyele male onin sumana bunan fana o ta juma chaman kele pile kunyele male chaman kele ni ko ika nunu ye ibe tabarani ndogwe no kele bani biyo ma ni ko ika nunu ndogwe ibe bai haki ibo dogwe ani bunu kujaima ibo dogwe ibe nunu ye ko juma sanu buna bi wakasi de juma sadi sakuma ada fa ko funtani ka bontili kuna ndo ko jibu nino ala wuli de kan waya kaje mawiya sane o de juma do ka wodi hasadi tuma sakuma mun ko sa ko funtani ka bon ay ka kiti o funtani bama aiwa kono ita juma ka tide kunyele melen ko wuli chaya da ala la kira bulu wuli kira sa bai fana bulu no ta no juma do ka ka so tide maksiku asila de dagada juma di sari kene bo asila de dagada ka de ki dana fana o fana dagada kana sari abe abu dawuda kono ni do dogwe abe tirmidhi kono ni do dogwe abu kono kulatu men ko folina rasuluka hadisi kono ko rasuluko kisin nawaba idha kana al-ma'u kullatayn lam yahmil al-khabasa donc ñini kali ke baba ñini kali ke rasanina ko yala ko kulatu be fenjuma ne di ni ande fe ko jate mina an kan minana yani kabe Allah kala ka folini ma ni wo o jate ya ni yani o kala jidi ni ko soto ko no ko le dundi hajiri dugu jun kore ni kulatu ni tungakan kona jun ay ko saka kumbayale ka sa danna wala ba kumbayale ka sa danna kumbaya danna iko saka faga ka o golo furuko bo o golo nya fila ji ko le kulatu saka kumba sele saka kumbaya danna ba kumbaya sele danna o golo bole iko loki ko fajile ko doka kaban ko yin ko fajile ko doka ko nya filale kula taineli kula tule dundi katumbe go hajiri jamana hajiri dugu abe boy ko dunya file ji ko ni ji min do bo ko no ko to ma basili hadisi annale amma sai daraja ta tasihihi ma ne ta hadisi ni nale daraja ta tasihihi nindi san na be ji nya yeleme ka nogolo ikana saligi tawala kono sen sani man bara nya yeleme o te jate o kasani libila da do ka nya yeleme o te o kasani safina bilada do ka nya yeleme o kasani bula bilada do ka nya yeleme o kasani nyomugu bilada do ka nya yeleme o kasani tanatu saligi bi tawala ko libe ke wala ala la keda di ko magada yele lu kunon kono no mugu gwe anno tele akunan kono la aji nya gbelen tele keda di ko ula magada yele san umu hanin wara fere ko di la kunan kono no mugu no talala o te jatila tensani mambara anya yele na o te jatila dala taga le bara nya yele ne wala suguna di bara nya yele ne konte wulika tensani man ta nya yele ne te jatila
senkari man tanya yeleme malikilan ga ila sida lewe wile be Allah ka jari kono ani risalai kono ba wile ta sida lewe o ta hadisi hadisi yemin di dala takan no ka yeleme o kani hadisi ya sahihu ni no da sen sabani yeleme irihu ko yeleme pamu ko yeleme no kera